Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah July ni 23, tlawngkai ni thum, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu CDF Mara le MDF karlak buainak ah AA an tel lo. Lamzin a siat tuk ruangah Tidim khuapi ah thil man a kai. Kawkareik Cungdu lamzin ah do awknak sosang, ralhrang lam minung 30 lenglo an thi. Ralhrang 10 an thi. Ralhrang in Tapikcin khuapi an lo sal timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CDF Mara le MDF karlak buainak ah AA an tel lo. Chin ramkulh thlanglam Matupi peng Mara hmunram ah Chin Brotherhood sungtel MTC, MDF le Chinland Council sungtel IMC, CDF Mara pawl karlak mah le mah buainak ah AA an tel lo. AA pawl hi Chin unau mah le mah karlak buainak pawl ah rak hrawl a tumtu pawlkom an si lo, tiah MTC, MDF hotu Dr. Bik in a sim. MDF ih ukawknak lam President, ralkap lam hotu bik Dr. Bik cun MDF le CDF Mara karlak buainak pawl ah AA an tel ve tiin CDF Mara lam in an relmi cu thudik lo a si. AA an tel venak ding san a um lo. AA cu Chinmi mah le mah karlak buainak pawl ah rak tel vetu ding pawlkom an si lo. CDF Mara lam in CNA hnen ihsin raldo bawmtu ding an ngah theinak ding hrang online parah thuphan an aupimi sawn a si, tiah simfiangnak a nei. MTC, MDF le IMC, CDF Mara pawl karlak kan dung July ni 14 ihsin kah awknak a rak suak nain tu ahcun kap hnih karlak kah awknak a um nawn lo thu MDF lam in an sim. Kan dungkar ah khan MTC, MDF le an ṭuanpi AA pawl in Marami minung pali an kai tiin IMC, CDF Mara in thu an suah ih, hi thu thawn pehpar aw in zianghman an theih lo thu MDF hotu Dr. Bik in simfiangnak a run neihmi a si. Lamzin a siat tuk ruangah Tidim khuapi ah thil man a kai. Sagaing ramṭhen Lairawn Kali khuapi ihsin Chinram lam fehnak Kali Taingen lamzin cu ralhrang in an khar lai ruangah Tidim khuapi sungah thil man a khung tuk, tiah khuami pawl in an sim. Tidim khuami pakhat cun Sukhinta ihsin lamzin an khar ih a helnak zin a siat tuk ruangah mawṭaw pawl khal nikhat ah an thleng thei nawn lo. Ni hnih ni thum lai an rei. Pingpi lamzin ah mawṭaw an tang nasa tuk ih thil phurh man khal nasa tuk in a kai. Ei in thilri pawl a man kai thluh. A cangcang le arsa a cem caan a um, arti a cem caan a um. Fangfai tai cu a hlan ah ting 1 le hrek lawng a si. Tu cu thilri zaten a man kai thluh, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Kan dung July ni 17 ah khan Taingen lamzin kan ong zo tiin CDF, CDM Siyin in thusuah an tuah zo nain ralhrang pawl in lamzin an khar lai ruangah Chin ramkulh sak lamah thil man a kainak san a si. Tidim khuapi sungah a hlan ahcun fangfai dip khat ting 1 le 20,000 a man nain tu ahcun Iyamin thar dip khat ah ting 1 le hrek, Iyamin hlun dip khat ah ting 1 le 80,000, arti pum khat ah 1,000, arsa cuai khat ah 30,000, voksa cuai khat ah 45,000, sesa cuai khat ah 30,000 tiang a man kai thluh. Tidim khuapi sungah thil phur mawṭaw an thleng mal tuk thlang ih khuami pawl in a helnak lamzin zawh in Kalaymyo ihsin motorcycle thawn thilri an vung phur ṭheu. Tu hi Laitlang sotu khualtlawng veivak pawl le mawṭawte pawl cun Pingpi lamzin an zawh ih thil phur mawṭaw pawl in Uibula Var lamzin an zawh, tiah khuami pawl in an sim. Kawkareik Cungdu lamzin ah do awknak sosang, ralhrang lam minung 30 lenglo an thi. Karen ramkulh Kawkareik Cungdu lamzin control thei tumin ralhrang lam in hmunram an rak nor ruangah do awknak sosang ih ralhrang lam minung 30 lenglo an thi, tiah KNLA palai in a sim. July thla thawk ihsin ralhrang in Kawkareik Cungdu lamzin control thei tumin DKBA hotu Bubi kaihhruaimi pawl tiang ko in hmunram an rak nor ciamco nain minung tampi an thi. Ralhrang in an mai lamah vanzam in bom an thlak sualnak telin do awknak pawl ah ralhrang lam minung 30 lenglo an thi. Cungdu, Inci, Ungtapin, Nuachiankung do awknak pawl ah ralhrang lam an tuarnak ih ṭum li rori dung an sip sal. Hi ṭum ah ralhrang 20 hrawng an thi ih 30 hrawng in hriamhma an tuar. Cun do awknak suah lai ah ralhrang in vanzam an rak hmang ih anmai lam bom a thlak ngah ruangah ralhrang lam minung 10 lenglo an thi ih DKBA hotu Bubi kuthnuai pa khal a thi. Cuih do awknak pawl ah KNLA le an ṭuanpi lam ihsi khal in paralṭha minung pasarih hrawng in ram le miphun hrangah an nunnak an hlan ve ih paralṭha minung 10 lenglo in hriamhma an tuar. Tuihni July ni 23 khalah Kawkarei Cungdu lamzin ih Ngadai khua lamah ralhrang in hmunram an rak nor. Kawkarei hrambun Sakakha 12 lam ihsi khal in Lidai khua lamah bur hnih in hmunram an rak nor. Cun Cungdu hrambun Khamaya 545 Battalion khal in Nuachiankung khua lam ih an feh thei lo ruangah Kawkarei lam ihsin Ngadai khua lamah hmunram an rak nor. Sakakha 12 le Khamaya 545 Battalion pawl khal in ralthuampi le missile pawl thawn Kawkarei Cungdu lamzin an rak kap rero. Hi do awknak pawl ah Pha-an hrambun Division 22 ihsin Cungdu hrambun Khamaya 545 Battalion ah ralthuam pawl nitin an rak kuat ih July ni 10 ihsin July ni 20 tiang do awknak pawl ih ralhrang mithiruang le hriamhma ngah pawl cu Ṭawngkali sizung ah an hei ret. Tu hi Kawkarei peng Cungdu khuapi sung phungki tlawng ih thleng ralhrang mawṭaw panga in Ungtapin Inci khua lamah hmunram nor an tum. Tufang hi Kawkarei peng ah ruahpi a cen, thlipi a hrang ih tidai a ṭhan tuk ruangah ralhrang pawl in mipi neihmi lawng pawl cu an chawsuaisak ih ralhmai ah raldo an bawm aw. Netabik kan theih cin ahcun DKBA hotu Bubik Phuai pawl ih an hotu bik phungki pa rori Khamaya 545 Battalion ah a rung thleng ih August thla ih lamzin ong thei dingin thu a pek. Nan lak ngahmi hmunram, khua le lamzin pawl ah check gate nan to ding, ukawknak nan fehpi ding, tiin raldo a fial. An ṭulsammi ralthuam pawl cu Division 22 in nitin an rak kuat, tiah KNLA palai cun a sim. Ralhrang 10 an thi. Irrawaddy tiva ih hong sotu ralhrang lawng 17 rual pawl an rak donak ah ralkap lawng pahnih an kap pil ih lawng pahnih mawng thei nawn loin ralhrang panga an thih thu NUG cozah humhimnak zung in thu an suah. NUG cozah humhimnak zung in July ni 22 ih thusuah an tuahmi ahcun Manli khuapi Kawon lawng colh hmun ihsin Irrawaddy tiva ih hong sotu ralhrang lawng 17 rual pawl cu Manli PDF pawl in Irrawaddy tiva tluan ih Tapik Cin peng Chawngtale khua ihsin Ceuci Zatsik karlak tluan ah an rak domi a si. Hi ṭum ah ralhrang lawng pakhat a kang ih lawng pakhat an kap pil. A dang lawng pahnih khal mawn theih nawn lo khawp in an kah siatsak thei. Hi do awknak ah ralhrang panga an thi ih ralhrang 21 in hriamhma an tuar. Cun tuizing ah Manli ihsin ralkap lawng paruk telmi raldonak lawngpi pawl khal Irrawaddy tiva in an hong so bet. A hmaisa ih feh pawl le neta ih hong sotu pawl thawn cun bur hnih an si. Tiva kap tluan ih um khua pawl kan ralrin a ṭul. Hmaisa ih feh pawl an liam ngah zo tiin kan daithlang men lo ding. Ralhrang lawng rual pawl an hong so bet lai, tiah mipi ralkap lam in an sim. Irrawaddy tiva ih hong sotu ralhrang lawng rual pawl cu ralkap kawngsil in jet fighter le raldonak helicopter pawl thawn an kil ringring ih bom khal an thlak rero, tiah NUG cozah humhimnak zung cun an thusuahmi sungah an tarlang. Mon ramkulh Tamphiu Yayet peng Ṭhinsu palik kem hmai ih duty tu ralhrang pawl an do ih palik pahnih le ralhrang pathum an thi, tiah MSRF in thu an suah. July ni 22 zinglam nazi 11 hrawngah Ṭhinsu palik kem kiang kai 200 hrawng ih um ralhrang duty pawl kan kap. Ralhrang 30 hrawng an si ih minit 10 hrawng do awknak a suak. An ralrin lo laifang va kap kan si. Do awknak ah palik pahnih le ralhrang pathum an thi ih pathum lenglo in hriamhma an tuar. Ralhrang lam khal in in rak kap ve nain mithi le hriamhma ngah um lo tein dung kan sip thei thluh sal, tiah MSRF cun an sim. Hi raldonak cu MSFC humhimnak zung hnuai ih battalion pawl a simi MSRF, YPDF le KNLA battalion 27, Company 1 pawl in ṭangrual ih an va do khawmmi a si. Ralhrang in Tapikcin khuapi an long sal. Manli ramṭhen Pinu Lun pengkulh Irrawaddy tiva kap ih um Tapikcin khuapi cu ziangkim kan la ngah zo, tiah ralhrang in thu an suah. July ni 22 zan ihsin Tapikcin khuapi sung hmun thupi pawl a simi Phayakung, sizung le town hall pawl cu kan la ngah thei ih tuihni July ni 23 sun hnu ahcun khuapi zaten kan la ngah thei zo, tiah ralhrang lamṭang pawl in an sim. Ralhrang in Tapikcin khuapi la sal dingin June thla ihsin Tapikcin peng Khonamai khua lamin hmunram an rak nor ih July ni 22 zan nazi 7 hrawngah tualsung hriamkai pawl dong an sip thluh. Raldonak lawngpi pawl thawn hmunram rak nor an si lo ih Khonamai khua le Limai khua lam ihsin hmunram rak nor an si, tiah khuami pawl in an sim. Pinu Lun pengkulh sungih Tapikcin, Mukuk le Sinku khuapi pawl cu 1027 operation a ṭum hnihnak thawn an rak fehpi vemi Shenman Operation hmin in 2024 kum lai hrawng ih an lak ngahmi a si. 2024 August ni 17 ihsin tualsung hriamkai ṭangrual pawl in operation an thok ih August ni 25 ah an la fel ngah thei. Tapikcin khuapi lak do awknak sungah ralhrang lam Lieutenant Colonel Su Min Tu an kai ngah ih ralthuam hriamhrei pawl khal a phunphun 60 lenglo an long ngah. Tualsung hriamkai ṭangrual lam ihsin paralṭha minung pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan, tiah mipi ralkap lam in thu an suah zo. Tualsung hriamkai ṭangrual pawl in Tapikcin khuapi cu an la ngah thei nain Tapikcin peng zaten la fel ngah thei loin Khonamai khua le Ṭunnge khua kiangkap pawl ah ralhrang kem pawl an tang lai. Cuih kem pawl la fel ngah thei dingin tualsung hriamkai pawl in an zuam rero ih kum khat sung pum do awknak a suak. Tapikcin khuapi telin Sinku, Mukuk peng sungih ralhrang kem pawl ihsin ral sungih tlansuak ralhrang le Pyusawhti pawl cu Tapikcin peng sungih an lak ngah lomi ralhrang kem pawl ah an rak kom aw thluh ih vanzam kah bomnak thawn ṭang ṭenṭo thei an si. Cutin vanzam in minung an ṭhum bet sal ih Tapikcin khuapi cu nor sal in an lak ngahmi a si, tiah hmunram um pawl in an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.